Rydyn ni gyd yn gwybod bod cig yn dod o anifeiliaid. Ond oeddech chi'n gwybod bod anifeiliaid sy'n cael eu magu ar gyfer cig yn cael eu hadnabod fel da byw? Mae ffermio da byw wedi'w sefydlu yng Nghymru ers cannoedd o flynyddoedd. Gadewch i ni gael golwg ar y daith o'r fferm i fwyd. Mae Cymru'n wlad brydferth gyda chanoedd o erwau o laswell cyfoethog yn ei gwneud yn lle perffaith i ffermio defaid, gwartheg a moch. Mae hinsawdd Cymru'n berffaith hefyd, gyda thymheredd cynnes yn yr haf a gyda llawer o law drwy gydol y flwyddyn, yn golygu ein bod yn tyfu llawer o laswell yn ein caeau. Oherwydd y gaeafau caled, y glaw a'r bryniau a'r mynyddoedd niferus, mae hyn yn golygu na allwn dyfu a chynaeafu llawer o gnydau a llysiau, ond mae'n golygu bod Cymru'n berffaith ar gyfer ffermio da byw. Mae llawer o'r ffermydd yma yn ffermydd teuluol, ac mae rhai o'r teuluoedd wedi bod yn ffermio da byw ers cenedlaethau. Mae iechyd a lles anifeiliaid a chynaladwyedd wedi bod yn brif leunoriaethau i ffermwyr ers amser maith. Ond dros y blynyddoedd, mae ffermwyr wedi mabwysiadu technegau ffermio mwy modern i wneud y broses yn fwy effeithlon a charedig i'r amgylchedd. Mae ffermwyr yn gweithio'n galed drwy gydol y flwyddyn i gynhyrchu llawer o fwyd blasus, iach a naturiol i ni gyd ei fwyta. Mae'r anifeiliaid hefyd yn helpu gadw'r pridd yn iach drwy fwyta'r glaswell, crwydro'r caeau ac mae eu baw yn ychwanegu meitholion yn ôl i'r pridd. Yng Nghymru, mae'r rhan fwyaf o dda byw'n cael ei magu drwy ffermio nad yw'n ddwys, gan ddefnyddio'r hyn mae natur wedi roi i ni, digon y laswell ffres i fwyta a dŵr glaw naturiol i wyfed. Mae hon yn ffordd fwy naturiol a chynaliadwy o ffermio ac yn well i'r amgylchedd. Mae hyn i gyd yn dda i'r bywyd gwyllt arall sydd hefyd yn byw ar ein ffermydd, fel gwenyn, adar, glywynod byw a phryfed eraill. Pan fydd yr anifeiliaid wedi tyfu'r pwysau ar lefel ddelfrydol o ran eu pesgu, dyna'r term ffermio am faint o fraster sydd ar eu corff. Maen nhw'n barod i gael eu gwerthu mewn marchnad da byw neu'n cael eu cludo i gael eu prosesu i gig. Mae hyn yn digwydd mewn lladdu. Yn union fel mae angen i ffermydd ddodloni safonau penodol yn y ffordd maen nhw'n gofalu am yr anifeiliaid, mae gan y lladdu safonau llym ynghylch â sut maen nhw'n trin ac yn prosesu'r anifeiliaid. Maen nhw hefyd yn prosesu'r cig gan eu baratoi'n doriadau llai fel darnau o gig, steaks a golwythion i wneud yn werthadwy ac yn barod i'w coginio a'i bwyta. Yna bydd y cig yn cael ei anfon at eich gigydd lleol, neu eu silffoedd ar charchnad, neu hyd yn oed i ffatri fwyd arall i'w ddefnyddio fel cynhwysion ar gyfer bwydydd fel pasteiod, prydau parod a bwydydd eraill. Yr enw ar yr holl gamau gwahanol hyn mae cig yn mynd trwyddyn nhw yw cadwyn gyflenwi. Drwy fwyta cig sy'n cael ei fagu'n lleol, mae'r gadwyn gyflenwi'n fyrrach ac felly'n well i'r amgylchedd. Yng Nghymru, rydyn ni'n sicrhau bod y daith o fferm i fwyd yn dda i bawb ar hyd y ffordd, gan gynnwys y ffermwyr, yr anifeiliaid ac i'r amgylchedd rydyn ni gyd yn byw ynddo. Yn dod â chig Cymreig lleol a blasus i chi ar gyfer eich swper.